Kylian Mbappe yakoze akantu keza ko gushitsa indoto z'abana umunani bagendana ubumuga. Ese yakoze ibiki? Muri FC Barcelone, Pep Guardiola yateguye 100 miliyoni z'amanyabura kugira ngo akure Pedri Gonzalez i Catalunya, ariko Barca ifise ibindi vyiyumviro. Vyifashe gute? Barcelone ishobora kuronka akade ko kugura Victor Gyökeres ku giciro kigabanije. Uno musatirizi ariko barondera kugira ngo aze gusubirira Robert Lewandowski, eske ivyiwe bifashe gute? Kipe ya Real Madrid iriko itegura 100 miliyoni z'amafaranga y'amanyaburaya yo gutwara mu mugwi wa Bournemouth kugira ngo ikureyo abakinyi bagera kuri babiri bakiri bato kandi bariko bakora amateka. Abo bakinyi se ni bande? Muri FC Barcelona kandi ngo yoba igiye kuronka umukinyi mushasha mw'isura nshasha ya Lionel Messi ku 700,000 gusa vy'amanyaburayi. Se byifashe gute? Reka ndakuramutse nongeye ndaguha ikaze muri iki kiganiro ugiye guhabwa nanje Willy Fit Irambano, biciye ku kinyamakuru Wifi Sport ikorera kuri YouTube na Facebook. Nizere ko ukomeje kugira ibihe vyiza aho uherereye, ukaba ukitswe n'amagara ugwarukira, ukaba naho uri mu zindi ngorane, ndakwifuriza kuzivamwo. Reka ndagushimire wowe umaze gukora s'abonner, subscribe kuri YouTube channel ya Wifi Sport. Nongere nshimire wowe umaze gukora suivre canke follow kuri page ya Facebook ya Wifi Sport. Reka nongere nshimire nawe ugiye kubikora, ndakwibutsa ko kubikora ubituma uwa mbere mu kuronka ibiganiro ngenda bashikiriza. Utimenyekanishije umuntu udandaza, ufise ivyo wamamaza, ufise ivyo ukora ushaka abakiriya benshi, karibu kabisa muri Wifi Sport tubigufashemo, tubikwamamarize. Utwandikire uciye kuri izi nimero ubona aha munsi: +257 61 78 64 61, +257 61 78 64 61. Hama tubigufashemo neza cane. Mu kanya twinjiye idoni idoni, ikiganiro kivuga ku makuru ariko avugisha abantu benshi ku mugabane wa Buraya gushika kuri ino tariki ya 2 ukwezi kwa kane umwaka w'2025. Turahera ku nkuru ya mbere vuga Kylian Mbappe, ku bintu vyiza yakoze kabisa mu gushitsa indoto z'abana umunani bagendana ubumuga. Hari ku munsi wa gatandatu itariki 29 z'ukwezi kwa gatatu umwaka w'2025, aho yakora ako kazi gashimishije. Uti vyagenze gute? Vyatanguye ari mu kwezi kwa 12 umwaka w'2024. Kizigenza wo mu gisirikare cy'Ubufaransa, birumvikana ni Kylian Mbappe, yahuriye n'abana umunani bagendana ubumuga mu mugambi Be United w'ikinyamakuru Be In Sport cyo muri Espagne. Ashitsa isezerano rero, nyuma y'amezi 4 Kylian Mbappe yatumiye abo bana umunani ku kibuga Santiago Bernabeu, aho binjiye muri ico kibuga ku nshuro ya mbere, maze baraba urukino Real Madrid yariko itsinda Leganes ibitsindo 3-2. Kuri uwo munsi Kylian Mbappe yitwaye neza mu rukino, maze yinjiza ibitsindo bibiri, aba ahaye umunezero wa mbere abatumire biwe. Inyuma y'urukino Kylian Mbappe yakoranije abo bana muri kimwe mu vyumba vy'ikibuga Santiago Bernabeu, maze asangira nabo umunezero, bagenda anabatekereye, basangira byinshi, urumva ko n'akabasha igiye akabatekereye. Agaragaza umunezero, umwe muri abo bana yavuze ati: "Igihe nabona Kylian Mbappe adushikiriye, umunezero warandenze, maze ntangura gukorora amosozi." Ico ni ikintu ciza Kylian Mbappe yaragaragaje, yuko umutima mwiza ari naho hambavu yo kuba afise akanoti no kuba ari icyamamare, ko ari umuntu yicisha bugufi. Muri FC Barcelone, Pep Guardiola none umumenyereza wa Manchester City ngo ateguye akanoti k'100 miliyoni z'amanyaburaya kugira ngo akure Pedri Gonzalez Catalunya amujane mu rwa Manchester City. Ngo ariko FC Barcelona ifite ibindi vyumviro. Ese ho vyifashe gute? Uwo mugwi w'i Manchester, ubifashijwemo n'uwo mumenyereza wawo Pep Guardiola, ufise umugambi wo kumvisha uwo munya Espagne w'imyaka 22 kuja gukinira mu gisagara ca Manchester. Uwo mumenyereza rero abona ko abakinyi afise batari ku rwego rwiza rwo kumufasha muri uwo mugwi w'i Manchester, maze akabona ko ubuhinga bwa Pedri Gonzalez bushobora kumusubiza mu bihe byo kwiruka ku bikombe nk'uko yahora abikora, haba ibikombe bya Premier League, haba ibikombe bya UEFA Champions League n'ibindi bikombe mu rwa Manchester City usanzwe ukina. Ikinyamakuru Marca ci Madrid kivuga ko Manchester City yiteguriye gutanga 100 miliyoni kugira ngo yumvishe Barca. kubaha Pedri Gonzalez, ariko kandi ngo biragoye ko Barca imurekura narijya afise amasezerano yo gushika mu mwaka w'2030, akaba n'umwe mu nkingi za mwamba z'uno mugwi wa FC Barcelona, umukinyi bafise mu kibuga hagati baba bumva atabwoba na buke. Naho avuga ku gaciro k'imiliyoni 120 z'amanyaburaya, ngo Manchester City nticika intege iyo iriko irondera umukinyi Guardiola yipfuza. Ngo Barca itanse, nta kanoti Manchester City itotanga kugira ngo imuronke. Reka turindire ikizova mw'igura n'igurisha ry'abakinyi ryo muri iri ci ry'umwaka w'2025, iryo Manchester City yiteze kubonekamo cane na cane cane kugira ngo isubire kwiyubaka, ubona ko yatanguye gutakaza ivyizere vyo kwiruka ku bikombe bitandukanye. Muri FC Barcelona kandi, ino ekipe ngo ishobora kuronka akaryo ko kugura Victor Gyökeres ku giciro kigabanije cane. Hamaze rero iminsi havugwa aya makuru avuga ko Barca ishimishwa n'ibikorwa vy'uwo munyaswede w'imyaka 26. Amaze kwinjiza ibitsindo 42, yongera atanga imipira 11 ivamwo ibitsindo mu minota 3278 yahawe mu nkino 42 amaze gukinira Sporting Club de Portugal muri iyi saison ya 2024 ishira 2025. Vyumvikane ko amaze kugira uruhara mu bitsindo 53 mu nkino 42 nababwiye amaze kuba akina. Uwo mukinyi by'ukuri nta mugwi n'umwe utomwifuza, na cane cane ko FC Barcelona ikeneye umusubirizi wa Robert Lewandowski, ariko yegereza mu myaka y'ubusaza. Nk'uko rero bivugwa n'ikinyamakuru A Bola cyo mu gihugu ca Portugal, Gyökeres yaramaze gufata ingingo yo kuva muri Sporting Club de Portugal muri iri ci kugira ngo aje kwiyunga n'imigwi ikomakomeye yo ku mugabane wa Buraya iriko iramurondera. N'ikindi kandi, asanzwe ari ku gaciro k'imiliyoni 100 z'amanyaburaya, ariko amasezerano afitaniye n'uwo mugwi avuga ko Sporting ibwirizwa gukorora igiciro ciwe kigashika hagati y'imiliyoni 65 n'imiliyoni 75 z'amanyaburaya, hamwe yoshika itariki 30 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka w'2025 itaramugurisha. Birumvikana azi ku gaciro kazoba ari ako igihe azoba agiye ku isoko ry'igura n'igurisha, vyumvikana ko zoba ryuguruye itariki 1 y'ukwezi kw'indwi. Ibi rero biha akaryo keza FC Barcelona ko kumuronka vyoroshe. Nababwiye ibintu bibiri: ni clause igabanya agaciro, akaba ari nayo igiye ishobora gutuma ikipe ya Barcelona ishobora kumuronka ku kanoti kagabanije. Ikindi naco nababwiye ni ukuba yamaze gufata ingingo Gyökeres yo kuva mu gwa Sporting Club de Portugal akiyunga no mu gukomakomeye, na cane cane ko Barca ari umwe mu migwi y'ibihangange kw'isi. Mu mugwi wa Real Madrid hariko haravugwa itegurwa ry'imiliyoni 100 z'amanyaburaya yo gutwara muri Bournemouth mu gihugu c'Ubwongereza kugira ngo ikure y'abakinyi babiri bakiri bato kandi bariko bakora amateka. Saba abakinyi ngo ni bande? Urashaka kuba umusirimu mu gutwara utwawe duteke neza kandi ukambara ukaberwa? Kaze muri Keke Handmade. Muri Keke Handmade dukora amasakoshi mu budede, tugakora n'ubudede canke ubuyeyi bwo kwambara aho ushaka hose, haba ku maguru, mw'izosi, ku maboko n'ahandi. Tugukorera agasakoshi canke akadede kawe ku gipimo wifuza kandi mu kiringo gito cyane. Tugukorera amasakoshi ari mu mabara atandukanye bivanye n'ayo wifuza kandi ku giciro kitavuna. Commande yawe ishobora gukorwa mu kiringo kitarenze indwi. Ukeneye kumenya amakuru yiyongereye, ushobora kudusanga hagati mu gisagara ca Bujumbura muri Galerie Parisien, inyubako iri kw'ibarabara ryitiriwe Patrice Lumumba, aharabana ni banki BCB, neza na neza hepfo y'igituro c'amabisi ryerekeza mu manuko bw'igisagara ca Bujumbura, kiri ahahoze isoko nkuru ya Bujumbura. Ni muri niveau ya mbere, hejuru ya cave, kuri nimero 15 A. Ushobora no kuduhamagara kuri +257 65 12 99 72, +257 65 12 99 72, haba ku butumwa busanzwe no kuguhamagara bisanzwe. Shaka turonda kuri WhatsApp, +257 77 1000 67, +257 77 1000 67. Mwigeme, erega gushaza nawe vyokubera. Nawe umusore, ugahayemo impano umukunzi wawe ni ikimenyetso c'uko umwitayeho, eka mbere nawe yongereza ubwo agukunda. Hamwe na Keke Handmade, tekera utwawe neza wongere ushaze. Mu gihe yahora ija kurondera abanyempano mu gihugu ca Brazil, Real Madrid yimukiye kubakura mu ihiganwa rya Premier League ryo mu gihugu c'Ubwongereza. Ihangiro ry'uwo mugambi ngo ni ukugura abana bakiri bato mu ntumbero yo kubaka akazoza k'umugwi, hakaba harimwo gukomeza ubwugarizi haba hagati na hagati muri aho twokwita muri axe central, canke ku mpande aho twokwita latéral droit et gauche mu rurimi rw'Igifaransa. Uwo wa mbere tininde wa mbere Real Madrid ugiye kurondera muri uwo mugwi ni Milos Kerkez, ni umunya-Hongrie yavukiye mu gihugu ca Swede, akaba afise imyaka 21, akaba ari imyugariro aca ku ruhande rw'ibubamfu. Naho ari imyugariro, azwi ku buhinga bwo gusatira umugwi, kandi buri rukino akama yerekana umusaruro mwiza, aho tuvuga nk'uko amaze kuba yinjiza ibitsindo bigera kuri bibiri, yongera atanga imipira itandatu ivamwo ibitsindo muri Bournemouth muri ino saison. Ivyo bikerekana yuko ari umukinyi atanga umusaruro mwiza, na cane cane ko ari na myugariro. Asanzwe afise rero amasezerano yo gushika mu mwaka w'2028 muri uwo mugwi, ibituma uno mukinyi aba uwuzimvye aduza agaciro. Hambavu ya Kerkez rero, Real Madrid ishaka Dean Huijsen. Uno nawe n'umunya Espagne w'imyaka 19, akaba ari imwe mu mpano nshasha iriko irigaragaza Real Madrid ishaka gukura muri Bournemouth, maze ngo imwifashishe mu bwugarizi bwo hagati twokwita mu Gifaransa axe central. Naho rero ari myugariro, Huijsen na wenyene amaze kwinjiza ibitsindo bibiri mu nkino 27 amaze gukinira uno mugwi wa Bournemouth muri iyi saison. Nawe akaba afise amasezerano yo gushika mu mwaka w'2030 muri uwu mugwi. Rero bivanye n'ukuntu aba bakinyi bakiri bato bakaba baboneka kandi nk'akazoza keza mu mupira w'amaguru, bivanye kandi n'amasezerano maremare bafise, uwo mugwi wo mu Bwongereza warihagaze ko usaba Real Madrid miliyoni 120 z'amanyaburaya kugira ngo abakinyi babiri ishobore kuba ubatanga. Ariko kandi ngo Real Madrid yo ibona ko yotanga miliyoni 100 z'amanyaburaya, nk'uko bivugwa n'ikinyamakuru co mu Bwongereza. Ku rundi ruhande rero, inkuru ya nyuma tushobora dusozera ko ni ya FC Barcelona, ngo yoba igiye kuronka umukinyi mushasha mw'isura ya Lionel Messi ku 700,000 vy'amanyaburaya. Uwo mukinyi yitwa gute? Yitwa Alvaro Montoro, ni umunya Argentine w'imyaka 17, akaba akina mu kibuga hagati yongera asatira, aca neza na neza mu kibanza nk'ico Messi yakinako, kandi abakunda kurorera inkino ziwe bakunda kumubona mu isura ya Lionel Messi, na cane cane bafatiye ku mikinire yiwe n'ubuhinga asanzwe akiyoresha mu kibuga. Ikinyamakuru Sport ci Catalunya kivuga ko ari ku gaciro k'700,000 vy'amanyaburaya, kakaba ari akanoti Barca itonanirwa no kuriha naho iri mu bihe by'ubutunzi bitifashe neza. Ariko naho ngo biri uko, Barca ibwirizwa kumuhanganira no mugwi wa Napoli wo mu gihugu c'Ubutaliyano, kuko ibinyamakuru bitandukanye vyo mu Butaliyano bivuga ko uwo mugwi nawo nyene uticaye ku bijanye n'uwo mukinyi. Reka turindire turabe rero iyo bizoherera. Narijya idirisha ry'igura n'igurisha ry'abakinyi ryo mu cire tarugurura, turirindire itariki 1 z'ukwezi kw'indwi gushika rihere mu kwezi kw'icenda, kumbure tuzoba tubona iyo bizoherera, nimba uwo mukinyi azoja kwa Barcelona canke azoja ahandi. Rero yari amakuru ariko aravugisha abantu benshi gushika kuri itariki ya 2 ukwezi kwa kane umwaka w'2025 ku mugabane wa Buraya. Mwari mwateguriwe mugamushikirizwa nanje Wilfried Rambona ku kinyamakuru Wifi Sport. Mugihe ico mumbwiye nimba mubona ko Manchester City izoshobora kuronka Pedri Gonzalez wa FC Barcelona, nimba Kylian Mbappe akantu yakoze kagushimishije nawe, canke se nimba Real Madrid ayo kanoti igiye gusohora k'imiliyoni 100 muri Bournemouth koba bikenewe ko igatwara, canke se naho ku rundi ruhande nimba Gyökeres Barcelona igiye kumuronka vyoroshe kugira ngo ishobore gusubiza witwa Robert Lewandowski. Reka subire nshimire wewe rero umaze gukora s'abonner, subscribe kuri no YouTube channel ya Wifi Sport, nawe umaze gukora swipe canke follow kuri page ya Facebook ya Wifi Sport. Nongere nshimire nawe ugiye kubikora, bikongereza amahirwe yo kuba uwa mbere wamuronka ibiganiro gushikiriza. Ufite ibyo wamamaza canke ushaka kumenyekanisha, turonde kuri ino nimero ubona munsi: +257 56 61 78 61, +257 61 78 64 61. Ni WhatsApp canke ubutumwa busanzwe, waduhamagara canke ukatwandikira, hose bigenda neza. Tama tubigufashemwo. Mugire ibihe muba mubaho, mugire ibihe vyiza. Bye bye, hasta la vista.